Ҫӗре хӗвел илемлетет, ҫынна ӗҫ теҫҫӗ халӑхра. Чӑнах та ӗҫ ҫынна илем кӳрет, йӗркене пӑхӑнма вӗрентет. Анчах та пурнӑҫра темле тапхӑр та пулать. Ӗҫсӗр тӑрса юлни шӑпах вӗсен шутне кӗрет. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене патшалӑх пулӑшу кӳрет. Вӗсем ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта социаллӑ контракт ҫырса хӑйсен ӗҫне пуҫараҫҫӗ. Людмила Тихонова 6 ҫул Вӑрнарти техникумра повар пулса ӗҫленӗ. Иртнӗ ҫул штата чакарнипе вӑл ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Людмила Геннадьевна тӳрех ӗҫпе тивӗҫтерекен центра ҫул тытнӑ. Унта ӑна хӑй ҫине тӑрӑшма сӗннӗ. Шутласа пӑхнӑ хыҫҫӑн Людмила Тихонова услам тума палӑртнӑ. Усламҫӑ пулма нихӑҫан та шутламан. Ачаранпа ялта пурӑннӑ, пӗр ӗҫрен те пӑрӑнман, тет Пӑртас ялӗнче пурӑнакан Людмила Тихонова. Ялти пурнӑҫ ытларах килӗшнине палӑртать хӑйне хӑй ӗҫпе тивӗҫтерекен. Чӗр чунсене юрататӑп, мана килӗшет выльӑхсемпе ӗҫлеме. Ҫавӑнпа та ҫак мӗнсене вӑкӑр усрассине суйласа илнӗ. Малашне тынасемпеле ӗҫлесе пӑхас тетӗп. Пӑрусенчен ӗне туса ӗнесемпеле ӗҫлесшӗн. Йӑлтах ӗнтӗ ылмаштарса, постройкисене ҫӗнӗрен туса, расшириться туса. Ҫапла туса пӑхасшӑн. Ӗҫ пуҫарма Людмила Тихоновӑна патшалӑх 250 пин тенкӗ парса пулӑшнӑ. Асӑннӑ мулпа хушма хуҫалӑха ҫӗнетме, стройматериалсем туянма юрать, выльӑх апачӗ хатӗрлеме те май пур. Выльӑх-чӗрлӗх хӗл каҫарма апат сахал мар кирлӗ. Людмила Тихонова хуҫалӑхӗ ку енчен питӗ тулӑх. Патшалӑх панӑ нухратпа вӑл часах шултра мӑйракаллӑ выльӑх илме палӑртать. Ӑна валли кунта пӗтӗм условисем пур. Ҫапах та мӗн пуррипе кӑна чарӑнса ларасшӑн мар ял ҫынни. Сиксе тухнӑ йывӑрлӑхсене парӑнтарса малаллах ӑнтӑлать. Хам алпа тунӑ ӗҫ хама хавхалантарнипеле, савӑнса тӑван. Йывӑр пулсан та ҫав ӗҫе ҫавӑрттарса тӑван. Мана аслӑ ывӑлӗ пулӑшать 12 ҫулта. Ҫултах ывӑлпа иксӗмӗр тӑватпӑр. Анне пулӑшса тӑрать ӗнтӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ ҫынсем Вӑрнар тӑрӑхӗнче татах та пур. Акӑ Полина Броницына. Патшалӑх пулӑшнипе вӑл косметика лавккине уҫнӑ. Лавккари таварсем хими хутӑшӗсемсӗр, ҫавӑнпа тыткӑнлать ӗнтӗ вӑл таврари ҫынсене. Малалли тӗллев ытти районта та лавккасем уҫасси. Центр ӗҫсӗр юлнӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫынсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Вӗсене патшалӑх та пулӑшать. Хӑйсен ӗҫне пуҫарма 250 пин тенкӗ таран, килти хушма хуҫалӑха аталантарма 100 пин тенкӗ таран тӗрев парать. Ҫак укҫапа мӗнле усӑ курмаллине эпир кашни эрнерех ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта каласа паратпӑр. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курас тесен ӗҫпе тивӗҫтерекен центра ҫеҫ ҫитмелле. Унта витӗмлӗ услам планне хӳтӗлесе ӗҫ пуҫарма майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.